23 шо хьалха Астраханехь стаг вийначу нохчочунна кхел йина. Шен накъост цхьаьна урс хьаькхна вийнера цо Астраханера вахархо. Нохчийчохь бевзачаьргахула шен цӀе хуьйцуш кехаташ даьхна хьулвеллера иза. 23 шо даьллачул тӀаьхьа каравеанчу цунна набахтехь даккха 8 шо хан кхайкхийна. Иштта Оьрсийчоьнан Думан депутатна Жигарев Сергейна йиттина аьлла шеконашца лаьцна Дудаев ИбрахӀим чохь буьтур ву карабогӀучу беттан 9-чу дийне кхаччалц. Дудаев бехке во депутатана еттарна а, цуьнан ахча лачкъорна а. Нагахь бехк тӀечӀагӀбахь, набахтехь даккха 10 шо а, 1 миллион сом гӀуда а хьарчор ду цунах. Ткъа оппозиционерах Навальный Алексейх муцце отбивная йийр ю ша аьллачу Росгвардин куьйгалхочунна Золотов Викторна тӀехӀоьттина Нохчийчоьнан куьйгалхо Кадыров Рамзан. Цунна хетарехь, шен, ша урхалла дечу Росгвардин эскархойн, пачхьалкхан сий динчу Золотовс яхь йоцчуьнга бехк кховдор нийса ду. Иштта Кадыров шеконашкахь ву Навальный Золотовца къовсалур ву аьлла. Даим санна, ша Ӏехочу кхиазхойн а, дозанал арахьарчу шен спонсорийн букъ тӀехьа лечкъар ву иза, аьлла Кадыровс. Школашкахь дайшка, наношка шайга оьцуьйтуш ю берашна кинишкаш аьлла социал машанашкахь яьржина информаци бакъ ца йина дешаран, Ӏилман министралло. Дешаран шо доладалле школано шайна оьшучу гӀирсан барам шайга схьабеллера, цуьнца а догӀуш дӀакхачийна шаьш кинишкаш. Шо доладеллачул тӀаьхьа цхьацца йолчу доьшийлашкахь бераш тӀедаьхкина хила тарло, цундела ца тоьхна хила мега жайнаш аьлла дӀахьедина министраллехь. Москвахарчу Шереметьево аэропортехь бусалбанаш леррина ламаз чу схьайоьллур ю гергарчу хенахь. Меттиг хӀинцале билгалъяьккхина. Карарчу заманчохь Москвахарчу Домодедован, Внукован аэропорташкахь йолуш ю ламаз чоьнаш. Иштта бара Маршо радион буц хаамаш. ХӀорш кхиберш бовза аьтту бу тхан сайтехь.